Chuzikaya Malawi tabweranso ndi nkhani yachisoni kwambiri. Mungathe kuona ndekuti pa screen panopo side yakukuyi kutino ndekuti pakuonekatu chigalimoto ngati chakutha choncho, ngatinso mwina chinali pa moto. Of course chinalidi pa moto, taluzapo munthu pamenepo. Tankala ya mafuta itanyamula ndekuti mafuta full tank, kupezeka zonena kuti basi kubuka moto mpaka anatu nde china chilichonse kupseratu ngati mmene mukuonera pa chithunzi pamenepo ndithudi. Nkhani zachisoni, nkhani zokhudza ukamazi kamba even kuti sizinayende olo ndi pang'ono pomwe. Mundilole ndifotokoze bwinobwino kuti kwenikweni zachitika kuti nanga zili motani pakanali panopa. Ndiyetu akuti dzulo usiku kunapezeka zonena kuti truck driver wina amene amayendesa ndekuti chithankala ananyamula ndekuti chithankala cha mafuta kumapita nacho ku Phalombe. Sizikudziwika kuti amachokera kutino, koma we can only assume tikhoza kumangoganizira kuti bwina mwake amachoka ndekuti cha ku Blantyre akuti kumapitatu ndekuti kutino ku Phalombe. Ndiyeno akudutsira chamochi la dzulu pamalo ena amene amatchedwa kutino cha mdimbo. Pamenepotu ndipo tsetseleka mwinanso kwa amene ndekuti titafikapo kapena mwina mwake timapadziwa ndi malo onena kuti ndipo tsetseleka ndithu choncho. Nde kutsetseleka kumeneko mdima ndi mdima madzulo basinso mwinanso kutopa ndi zina zoterozo, kupezeka zonena kuti basi driver uja kulephera kuyiwongolera bwinobwino thankala imeneyi, kupezeka kuti basi kutembenuzika kugubuduzika ndekuti pamene paja moto kuyaka. Nanga siti kukamba za mafuta oyendesera galimoto, nde pajatu amabuka moto ngati mwayandikitsa ndekuti ndi moto, kutheka kuti panachitika ma friction pamenepo, kukhulana kuja kuti mpaka nakumapangitsa kuti padzikha ngati pakubuka ti maspark choncho ta moto. Basi kuthetheka kumene kuja basi ndekuti mafuta kugwira moto thankala yonse, moto wake uja osangoti moto onena kuti iyayi ngati chire mukayatsa chire moto umakhala ukuyaka ndekuti pang'ono ndi pang'ono nkumasunthira kwinako kumene kuli chire lowumako, pang'ono ndi pang'ono kuti iyayi ngati munaluko mumatha kusunthako zinthu. Koma uti kunena moto uja kuti kungoti kungogwira ndi buu kose, ndekuti ndi mmenenso zinachitikira ndekuti apo kufika point onoti even kumutu kwenikweni kwa trakiko nanga situkamba thankala ndeti makhala kumbuyo, koma moto uja ndikukafika ngakhale kumutu kuja kumene kuja ndikuyatsako kuwonongeka mmene taonera pamenepo ndithu mateyala kuwotchekeratu china chilichonse kungotsala mawaya okhaokha, munthu uja kutisiya pomwepo. Munthu yondo zonena kuti watisiya mpaka nali panopa ndizoti achipatala atsimikiza ya munthu watisiya apa palibenso choyati ngapange, komano ndizonena kuti alephera ngakhale kudziwa identity yake, akulephera kuti amuone nkhope yake munthu uyu ndi ndani mwayiwone imeneyo. Nanga si ndi moto umenewo ndekuti basi tikupseratu china chilichonse pamenepo, kulephera kumuzindikira kuti kodi ndi ndani mmene akuonekera, kapena kuti njambule mwina ena angamuzindikire abale ake. Ayi ndithu osazindikirika, zija zosayenda olo ndi pang'ono pomwe. Ndetu azitistanza papa zachidziwikire ndekuti ngati angamuzindikire m'bale ameneyo amuzindikira kugwiritsa ntchito ma DNA ngati angayeze kuchipatala. DNA ndi imene nganene kuti munthu uyu analotere kapenapo ndekuti akuntchito kwawo amene anamutuma ndekuti ndi thankala ya mafuta imeneyo kuti akasiye ku Phalombe. Akudziwa bwinobwino kuti natuma madriver angati, nanga kuti ndi angati amene afika ndi kuti amene sanafike, ndekuti kuchoka pamenepo identity yake ingadziwike. Papeto penipeni tidziwa kuti ni ndani, chifukwa ndekuti mmene taneneramo DNA yakuntchito tidziwa kuti ni ndani. Ndipo tikadziwa kuti ni ndani ndiye kuti family yake ikhala ndekuti ili ndi mitima yosweka, ikhala ndekuti kulira kuluza m'bale ameneyoyo, akhala kulira misozi jonena kuti yosaneneka, mitima yasweka ikatere. Ndifake tikuneneratu pano kunena kuti pepani kwambiri chifukwa choluza munthu wanu, komanso ndekuti apataluza ngati Malawi. These guys anthu ngati awawa ndi anthu amene amakhala ndekuti amwalira akutumikira dziko lino, chifukwa palukhala pasi ndikumalingalira zonena kuti ayi amene amatumikira dziko lino ndi apolisi okha, ende ndi asilikali, komanso ndekuti maziphunzitsi madokotala amanesi ndi ena oterowo.
awo amagwira ntchito ganyu mesa amagwira ntchito ndi kuti ku kampani yadzimathankaladzo amenewo basi ndi zonena kuti chani iyayi amatumikiranso dziko amenewa. Mumvetu kunena kuti sananyamuletu chambatu driver iro kuti amachichosa ku Blantyre kumapitisa ku Phalombe ayi ananyamula mafuta oyendesera galimoto, mafuta ameneno anakathandiza ukoko kuti nde kuti zinthu ziyende kumene koko ku Phalombeko, kuti anthu ayendese mabizinesi awo anyamule zakatundu zawo amafunikira nde kuti mabasi amayendera nde kuti athire mafuta filling station, mafuta awo nde magayi akanali amenewawa. Moti these guys they deserve respect. Anthu ngati awo amafunika tizapasa ulemu opsa kwambiri. Dzulo ruinu ndi ineyo tinali nde kuti madzulo masamba mchezo kupanga scroll kuti kodino akuti kwalembedwa zotani pa Facebook nanga ku YouTube kuyenda ma video otani nanga ku TikTok zomwe zikutrend ndi zitino zimene tinali nazo ndi zimenezo. Enanso tinali busy ngakhale kutumizirana nde kuti ma message ma WhatsApp zimene tinali nazo busy ndi zimenezo. Enanu inuyo ndineyo komano mbaleyo anali busy kunyamula mafuta kukapanga transport kuti no akafike ku Phalombe. Akafika ku Phalombe anthu mama wako kamacha anthu amene tinali busy nde kuti masamba mchezofe tikakwanise nde kuti kukapeza mafuta pa filling station. So you can see kunena kuti no it's a great sacrifice. Ndayonena kuti anthu ena akugona, ena kusewelesa mafoni, akupumula, iye anali akugwira ntchito kuthamangisa zinthu kuti mawa zinthu ziyende. These are guys we need to give them respect. Pepani kwambiri chifukwa chakuluza kwanu akubanja, koma munthu uyuyu taluzano munthu ofunikira chifukwa anthu amene amakhala anthu olimba mtima kwambiri, anthu amene amayendesa zimagalimoto zimenezi. Kungoyendesa chithankala iweyo ziwe zonena kuti no anything can happen, chilichonse chikhoza kuchitikira chifukwa zimenezi zimakhala zanyamula. Wanyamula kale moto, wanyamula moto chabe kuti moto sudabuke. Mona umakhala wanyamula moto iweyo ukamakafika kuja kumangoti amene haleluya atafika mulungu warani atamandike. Akamafika pa nyumba paja mukuzozonena kuti amayendesa chithankala ndikomanena kuti notiro iyayi afika ruti amike mulungu afika soleroli. Ainu akewo amadziwa kamayendetsa zizi amachirodziwa komabe amapita ndifake tikunena kuti ndi anthu olimba mtima amene amapita abe kukankha zimene zizi chifukwa kupanda kukankha zimene zizi zinthu zina zambiri zipeze kuti zayima. Tizilephera nde kuti tiyende mitunda itali chifukwa timayendera nde kuti nochane mafuta oyendesera galimoto. Akatundu amene kaya ndi sopo amene mmachapira chane mchere zonse machesi zimanyamulidwa kuchoketsedwa m'matawuni kukasidwa nde kuti m'malocation mwathumo, koma kuti zifike mmene momo amene amakagulawo amene amakaodawo ainu akashopu amakaoda mtawuni nde kuti zimayenda pa galimoto, apite pa galimoto abwere pa galimoto, sangende wapasi kapena kuti abalese njinga zitenga nde kuti nthawi. Koma these guys are making those sacrifices kuyika miyoyo yawo pansampha ndithu kuti bola nde kuti zinthu zitani ziyende mu dziko muno. They deserve respect kuwalemekeza mwa njira ina yake. So pakapezeka zonena kuti no pabwera ma detail onena kuti munthu yoni ndani mwinaso zithunzi zake zayenda, be assured kunena kuti no ifeyo tipeza ndithu nthawi kubwera kuzakupasanso update kuti kodi mbale amene aluzayo ndi ndani. Tisamangoti mbale koma tizitha kumupanga identify kuti ndi wakutitu amene anayika moyo wake ndithu pa chiopsezo chifukwa chofuna kutumikira dziko linoli. Zikomo kwambiri chifukwa cha service imene wakhala kupereka chifukwa iyi singakhale nde kuti thankala yoyamba yeye kuyendesa kunyamula mafuta kuyendesa galimoto kafikisa m'malo ena ake. Wakhala kuyendetsa zinthu pasi kumayendetsa nde kuti chani mathankala ukafikitsa uko kubwerera ntchito yonse imene anagwira. Thank you so much wherever you are, kwena kulikonse kumene inuyo mukapezeke. Some believe kunena kuti no there is life after death, kulitu moyo kutsogoloku kaya mukafikira kuti no kunena kuti no ifeyo we are grateful. May you find peace wherever you will be, kwena kulikonse kumene mukafikireko mupezeko mtendere chiuso chosatha. Pepani akubanja, pepani taluza tikatere chuzikayi magayi.